Rong cho bor mi ji. Kep There Pocheklo Lindok Bang Pli Kathar Bang Pli Aho Kumpen Senot Mijia Tum Nelepan Rong Che Chulindok Arpu Nang Pathena Pading Kanglo Lopen Pini Bangera Komrani Neli Chu Edlo Lopen Nili Bang Sokam Kapachun Thepot Neli Aprangsi Neli Methang No Hum Lopen Hembang Hemthe Lopen Ke Akethe Akeding Atum Sorkari Sorkaman Atum Pantaneli, Labang Sokam Nang Pechun Tegapan, Lapen Don Rabatum Nang Cheram Chetulun, Aprang Sindili, Choroponlo, Lapenili Rong Chulendok, Kiki Kandun Pen, Neli Akemang Banke, Lapuhelo, Ladak, Lindok Bang Plido, Lindok Bang Pli Angbong Pen, Kongbut Kongbasan, Lita Ichi Kongbut Aricholo, La Sindili Radakta, Lagrong Hang Artu, Terang Teri, La penke koson se rong hangar tu beri betung ke doma la son thot ti dak rong sor tu ta beri betung lo la pen terang teri jo la sinon il tum thaglong lo la dak terang teri ta hem ari la welang la pen beri betung ta ingkai kelang la sila ka dok ave ke pachun ponje phansen di le bang so ar pu deng lo la pen la so kam rat det pen akhe to no chara pen pachun onji pusin la mathalo la pen ki khi barim ke dam barim atum along lili anso se pajir padatun po lo se peni neli lim rokom arpu leng polo